namukena kambe ka Master Xitsonga analyst channel, yeah, of course, yeah, endzhaku ka loko kokwani Fonyo vhele yi rhuketeriwini boss lady, video clip already yi kona hi tlhe hi analyzer, ni ta vekela a link on top comment. Yi vi yi responda kokwani Chauke as expected, a swi boha yi responda kahle. So yi vi endla a video the following day yakona, of course, ka 23 ta June, ya a yi ri live, so yi hlamusela to tala. Unfortunately video yi boha ku yi vekerisa as it is, it's too long to edit, yi boha ku yi riska, so mara hi leswo ni tani yi khata yi va kahle as mi swi tivaka hi leswo. Yeah, sendbuye so leswiya i nga swi endla n'wana mani, a yi vula mene leyi nga yi recorda. loko ni tsundzuka kahle, loko ni karhi i ti-CCTV leti nga laha a Diamond Walk, a ku na lexi nga xi rikhodeki hi ndlela ya vutlhari. CCTV mi nga rivali yi na sound, loko ni katsanisa sound liya ya record, ni katsanisa sound liya ya CCTV ya CCTV camera, yi ni komba kahle ku loko foni ya wena yi ri xikhwameni a yi karhi yi xuta hi ndlela yaliya. Loko i karhi i khandziya xitepisi xa Diamond, xi xa le henhla xa ku ya le henhla a hi ri kona a xitorumu, hi kumentiso hinkwawo foni ya wena a yi layitini. Loko i muvha aka 8 minutes liya hinkwayo a ri koho kwala ndzeni a hi ri na yena. Vanhu lava a va teketela byala a ku ri majita ntsena, ivi ku va na ticheri timbirhi a va ri hala xitorumu, yena a ri hala side. So leswiya i nga swi endla n'wana mani, ani wa ni twa, wa le ku ni voneni, a ni ku teke ku na ku pfuna. Ene na loko i fike xiyimo xa wena xi nga ri kahle, loko va karhi va ni hlamuseta history ya wena na wena loko i hlamuseta, a ni twa ku vava ngopfu wena, ni ku wa deserve ku ni ku nyika ntirho i tlhela i kuma salary ku fana na van'wana. Mara at the end a ni ali ku holova ku koho a mintini, ku koho leswiya swi yo va mistake, ene leswi swi nga endleka aka wena i ri mintirho wa mina, a ni ku nyika ntirho hikuva ni va ni karhi ni twisise xiyimo ku i ta fika i recorda, a ni nga swi hleketangi. Ene ni se ni vula ni ku aka ti-chef mi tele, mi 4 ya ti-chef a Diamond Walk, a ni nga ha lavi chef yin'wana, a va ri 3 ivi ku ta wa 4. Loko a na ha lavi chef yin'wana ivi va ni hlamuseta xitori xa wena yi ze xi ni khumba, ni swi twisisa ku ya ku le ku tikeni, wa twa ku u hanya ka tika. Ni nge hlayi xitori xa wena mara ku hanya ka tika sometimes, ni twa ni ku twela vusiwana. Ene mi nga rivali na ha ku hlamuseta rin'wana ra masiku no ku hambi loko wo vona munhu a hlupheke njhani kumbe munhu a karhi a kaya, i nga pfuki i tibyela ku i ta teka xiyimo xa yena ku ni ta n'wi teka a va nsati wa mehe. Hambi loko u vona kaya njhani, i nga pfuki hi ku loko a fikita ku cincela i ku fana na mintirho loyi ni n'wi vulavulaka hi yena namuntlha, i ni cincele ngopfu. A nga ri wo fika a recorda loko ku tshuka ku va na ku hambana. Hina hi tiva vatirhi va protecta mulungu wa vona, hambi loko mulungu wa vona o va a endle swilo swa njhani swo huma endleleni, hi tiva mulungu a protectiwa hi vatirhi, hi tiva vatirhi va protecta mulungu, hi tiva vatirhi va khongerisa ku mulungu ingaku a nga ya emahlweni hi business ku hi kota ku tirha ya mahlweni. Swa ku mitirhi a nga tshika a hundzuka na la andzeni ka ntirho, munhu loyi a kumaka salary kona kwalani, munhu loyi a swi tivaka ku loko vana va yena va rilela aka yena i rilela aka mulungu wa yena ku nga mehe, namuntlha a ni embarrass-aku na. Swi ku pfuna yena i ri mintirho wa mina namuntlha i nga recorda, milungu wa wena a vuliwa xiphukuphuku, milungu wa wena a vula ku i dyisiwini, milungu wa wena a hlayiwa hi hinkwaswo hikwalaho ka wena ni nga ku tholi ku va ni ku twela vusiwana, ni ku tana i ta tirha ntirho hi lowu. Namuntlha i fika i hundzuka victim ya valala va mina, i ri mintirho wa mina. Ene a ni rhandza ku byela ku ni kombela i ni ndlela swakudya, swi vula ku na ku ni chelela a wu fanele i ni chelele khale wena. A ni fika Diamond Walk ni ku ni nyikeni byala lavo nyika byala va ni lunghizela byala lebyi nwiwaka byona, ni byela wena ni ku ni kombela i ni endlela swakudya, ene ni lava swakudya swa wena hi ku swa nandzika.
swi ngo kahle kahle a ni fane i ni dlele wehe a va ta ku xava a va ta ku nyika mali va ku dlaya kokwani Chauke ene indeed a wu ta ni dlaya hi ku hi wena a wu ni endlela swakudya sesi n'wana wa vanhu a ni nga ku tekisanga swi ni dyondzise swilo swo kulukumba ngo namuntlha munhu hambi loko a yo hlupheka njhani a ni nge pfuki na ha vuleni ni ku ta nghena ntirhweni i tirha ni ta thola munhu hikuva mbili ya mina yi ku n'wi tholi visiwana byi tiviwa hi Xikwembu nhlupheko wa munhu i wa Xikwembu hi yona mhaka na chava ku teka mali ni nyika munhu yi ri cash ni chava hi sweswo vanhu va ka hina a va lunghangi and at the end of the day mi ya jika mu ku Chauke wa khola Chauke 1 2 maswa ku swi njhani guys na to vula leswi munhu la a nga endla swilo leswi a hi munhu wo huma a handle a munhu wa kwala South Africa vanhu va South Africa ku vulavula ntiyiso hi ti betray ya most of you guys miri kokwani Chauke va thola vanhu va ku huma Mozambique van'wana it's true ani va thorini nteka ma South Africa na mthola mi jika mini hlambe mini vongolela mi ndla sweswi ene swin'wana a swi nga bohi le prasini le ni thole vanhu vo huma South Africa hi vo va nga ku tirheni van'wani va kona hi van'wani va nga tlhela va kombisa ku va fika leni loko va fika le va fika va tilawula va sungula ku rhuketela va vulavula ku rhandza swi endla inga ku sentirho lowa i wa vona ma South Africa mara ku endleka yini a tsandzeka ku tikhoma mata loko a ku yo endla munhu wele handle a ni ta twisisa ku nkarhi wun'wana i munhu wele handle mara ku ri munhu wa South Africa a ni a li ku holova ka mina na boss lady hi holova aka ndhawu ya hina a yo fika hi yima xitarateni a hi ri ka muako wa hina lowu a hi holovela aka wona lona ni nga ku a hi holovela aka muako wa hina ene swin'wana na swin'wana xa endleka hi nkarhi wun'wana na wun'wana ene a ni nge vuli ni ku mina ni right or boss lady va wrong family is family matter leswi loko bona va swi vonini hi ndlela leyi va ri vatirhi va hina ku inga ku valungu va hina va tlulana milenge a ku nga ri ku rekhodiwa a swi nga fiti so okay i recordini ke sis i recordini hi swi vonini i recordini swi le ku trendeni kokwani Chauke va vulavuliwa hinkwaswo leswi nga ku endlekeni vona i onhekeliwa hi ntirho namuntlha mali leyi a wu yi kuma hi n'hweti a wu kota ku hlayisa vana va wena a wu kota ku ti hlayisa na le xiyimo lexawo leswi nga yi swona ni byeli namuntlha i ya emakwini i tsakise vanhu tiko ri tsakini mara ntirho mindzuku i ya tirha kwini a wu loko ni ku kuma wena u nga ri ku tirheni a wu ri ku kayakayeni phela ku va i dyondzini a swi vuli ku i na yini ku dyondza i nga va na maphepha yo dyondza mara lexi ni vavisaka ku endla n'wina vo dyondza swilo leswi loko a ku endla munhu wo ka nga yangi exikolweni a swi ta ni vavanyana ku endla n'wina vo dyondza kasi xikolo lexi wa xi dyondzeriwa yini ku dyondzeriwa vitivi or ku phuta or ku ndla a ni koti ku twisisa ku i ya xikolweni i ya dyondzela yini loko swi ri so vutlhari byi kwini vona namuntlha ntirho wu herini diamond wa ko yi na khamera corner to corner na loko i sungula ku recorda ti-footage hinkwato ni na tona everything ni na yona ya wena ene loko tolo ni mi khomisa mithini I remember tolo ni mi khomisa mithini ni le Joni a ni se za ni ya kaya I remember ni mi khomisa mithini ni ku guys before ku laviwa ku ni byela vatirhi va mehe lava tirhaka hi khamera ti nga kwala Diamond Walk ni kombela loyi a nga yena a humela handle ni nge za ni tikisa loko ri ku no tikisa loko ni ya swi kuma hina xi se hi teka nkarhi wa hina lowu a hi fanele hi endla swin'wana hi sachana na wona aka footage ene ku sacha wona swi simple ngopfu hi ku i timhaka ta only 40 minutes hi ri koho kwalaha ka xitoreroom ivi yi huma wa swo nkarhi wutsongo ngopfu ku sacha wena ene na nkarhi lowu ni nga fika u yima tiraka ya lexiwa xa ku deliver byala i nkarhi wo karhi lowu ni nga wu tivi lowu ku nga simple ku fika ka tiraka i ku cheka ku fika ka tiraka loko yi tisa byala ntsena na loko byi kha byi chichachichiwa ku i mani ntsena loyi a ri laha xitoreroom i mani
a nga recorda ku fikela 8 minutes loko hi cheka hi kume ku foni ya wena yi tlhe yi tsala laha ka yi layitini record a swi kaneteki hi na to ti-footage diamond wa ko yi tight a kona ko weriwa laha ni tshama loko ni mi thola ni mi byerile na loko i yiva i swi tiva ku siku i rin'we ntsena i ta kuma ku siku rero ni tshamelele tikhamera oro ni byele vatirhi va mina va ri vanharhu lava va controlaka tikhamera letiya vo yo ku nhwi. So guys loko hi mi nyika mintirho a hi mi nyikeli ku mi ta longa swihundla hi ku na kwale ndzeni ka jarata hi na vatirhi vo ringana vanharhu lan'we hi mi tirhaka jarata ra kokwani Chauke mi ti vonela aka khombo ra muxaka lowu na n'wina mi tirhaka aka van'wani vanhu amajarateni mi ti vonela aka ku recorda swilo swa valungu van'we a swi tisi mali ku recorda guys. Lexi tisaka mali i ku mina ni ku tshembini ni ku trusta ni ku tisa aka muako wa mehe kumbe ni ku tisa ajarateni ra mina ku wena ni la ku tirha na wena na ku tshemba loko ni zela ni ku nghenisa ajarati ra mina i nghena endzeni ka yindlu ya mehe i zi ni swekela na swakudya ni dya i ku va ni ku tshemba mi nga tshemi hungunduka ti-victim ta valala va hina ka loko hi mi tholini nyimpi ya ndyangu wa mina a hi nyimpi ya n'wina vatirhi va mina. Okay i rikhodini namuntlha hi leswi gaza yi tsakini ve le ku hlekeleleni gaza yi ta ku hlengela mali muni n'hweti na n'hweti yi hamba yi ku holela ke ni vula gaza leyi namuntlha yi ngo yenge hi kokwani Chauke yi ta ku holela mali muni leyi i nga ta ku mehe ni na salary every month gaza yi ni hlengela mali hikuva ni trendise kokwani Chauke or ni trendise valungu va mina i ya kuma mali muni loko yi n'hweti yi hela hikwalaho ka sweswo. Mina ni ta trenda ali swi le ku endlekeni ene ku hava n'wanuna loyi a nga swi tiveki ku yena na nsati va holova ku ngo va ti-position ta maholovelo oro swiyimo oro tindhawu leti hi nga fika hi holovela ka tona to ka ti nga tshamisekangi aka leswi swi nga endleka eze vaseketeli va mina ni kombela ku rivaleriwa eze hi ku already yi humini record aka n'wina mi ni seketela ku ni kombela a ku rivaleriwa aka leswi swi nga endleka sorry ku va ni mi embarrassing aka leswi nga endleka ni khomeleni mara a mi nga zangi ni ve aware ku ri ni nga thola munhu loyi minduku a nga tshika ku a va victim ya valala va mina ku holova ka holoviwa emindyangwini siku na siku ni tshama ni kha ni vulavula hi swona kwala emindyangwini ka holoviwa a ku na lo muti hambi ku ri boyfriend na girlfriend ka holoviwa loko va ku mijolo wa nyisa hakunene swi right i ntiyiso sweswo ni ta ku aka n'wina mi ni seketelaka mi ni rhandzaka hi timbilu ta n'wina hi ku hetiseka ni kombela mi ni rivalela aka leswi nga endleka mi nga fika mi hlangana na swona mi swi vona a ni munhu wa mixaka wona wa ku famba se ni korha ni karhi ni endla swilo swa muxaka wa ku ni ti humesa moya ni munhu loyi i nga ku ni ti vheliwaka hi nexe mi ta hi rivalela aka leswi nga endleka aka leswi nga fika etindleveni ta n'wina na hina hi na vana na n'wina mi na vana ku na vana lava hi rhandzaka vana va n'wina van'wani va ngo hi rhandza kokwani Chauke van'wani va ku hi rhandza boss lady se aka n'wina mi ni seketela ku mi ni rhandzaka hi timbilu ta n'wina hinkwato ni kombela ku khomeliwa aka leswi nga endleka a ku nga ri ku va ku rhandza ku ri ka hina ko va ku loko mi langusane na swiyimo sometimes sweswi hi Saturday leyi hi langusanaka na yona ku na micato ya vucateni nkarhi lowun'wana hinkwawo lowu a nga yi humesi record leyi a ta yi humesa a ri mintirho wa mina hi nkarhi wa micato loko hi karhi hi ku i final week a ta humesa record a ri mintirho wa mehe kumbe tanihi mhaka ku i munhu wa xisati a ri ku ni laveni a ni swi tivi swi nga ha endleka a tlhave tihlo ka kokwani Chauke a ri mintirho wa mina swi nga ha endleka a nga tile ku tirha a tivukatini byo ka byi nga va nkoho ivi loko siku ra a swi vona ku munhu loyi ene i ya rinyiwa ti-vowels ku ta va na problem a nge he ni langusi a ni swi tivi mina loko ni thola vatirhi ni va tholela ku va ta tirha hayi a ni va tholela ku ntsheni va tlela a ni tleli vatirhi na n'wehe van'wani mi nga ta entirhweni a ni tleli vatirhi ni va ni mi tholele ku mi ta tirha ni le businessini loko no sungula ku tlela na n'wina vatirhi va mina swi vula ku business yi ta wa ene swi ta vula ku lomu ni ya ku kona a ku kona a ni endli swilo swa mijolo endzeni ka business ya mina
va tele vavasati hala handle hala loko ni la ku ta jola kumbe ni la ku huwa vo komisa va swisuti va swiyini va tikheve swilenda swidludla swi tele hala handle loko ku ri ku a no va ni lava ku lava ku ta swi endla a ni ta swi endla handle hayi ka munhu loyi ni tirhaka na yena loyi a hlanganaka na nsati wa mina masiku hinkwawo every day va karhi va vonana kwalaha ntirhweni va ta respect leswaku swi ya vuya laha ka ku se i ya respecta nsati wa mina hi ndlela yihi guys aka n'wina mi swi tekaku ku ingaku swo va swilo swa ku it's like ku va AI rirhandzu leri a hi AI ku va na swiyimo swo karhi leswi nga fika swi fikelela laha hi nga fika kona van'wani vavanuna va biwa mina a ni biwi vo tala va believaku kokwani Chauke ya fayiteriwa a ni type yona yaleyo kwaku vo tala mi ni vona hi social media ku ni munhu wa njhani a mi ni tivi a ni olovi na switsongo ko va ku a ni ku loko i karhi i hanya i boheka ku hanyana wa pimapimiwa i le ka Gaza ene most aka vana lava hina lava a ku nga khare va karhi va hi venga na lava va ku nga ku va na ti-fake sweswi wo nkarhi wa ku va hi trendisa va endla lexi va xi rhandzaka but what I want to tell you guys micato wu ya mahlweni a ku stopi nchumu na chopa sweswi ni nga tshama kwala ni heta ku yi hakela sweswi ni nga tshama kwala ni heta ku hakela chopa micato wu ya mahlweni a ku na lexi xi nga ta cinca swi ya mahlweni swa micato mali leyi ni nga spenda yi tele ene beside ya ku mali leyi ni nga spenda yi tele ni swi endla hikuva mbilu ya mina yi tsakini ni karhi ni tsakela family ya mina hambiloko ku endleka yini na yini ni ya mahlweni na family ya mina ni na vana va 4 na mhani loyi swin'wana na swin'wana swa endleka laha hi le vuton'wini ku hava wansati wa 100% ku hava wanuna wa 100% vanhu hinkwenu emisaveni hi hanya hi ku tiyiselana a ku na loyi a ngo yena i teke wansati loyi a ngo i n'wi respecta hi ndlela yaleyo ya ku i ta vhela ku va i full respect ntsene hi hanya hi ku tiyiselana na hina vavanuna nkarhi wun'wani ha endla swo karhi vavasati va hi tiyisela so nkarhi wun'wani swi nga ndli nga ku rirhandzu leri a ri yo hayikiwa ku fana na kamba mani loyi ni nge n'wi tshiki a ni nge pfuki ni swi endleni ku na vanhu lava a va swi languserini ku kokwani Chauke va tata na decision ya wrong a ni nge n'wi tshiki mani loyi nakan'we aka n'wina a mi swi languserini na n'wina a mi kha mi tsala ku Chauke i ya ku tshiki ka mhani luyani Chauke i ta cinca mihleketo a ni nge n'wi tshiki hambiloko ku ri ku van'wani mi tiva ku ni dyisiwini hi ku believe ka n'wina kumbe hi information ya n'wina ya ku Chauke i dyisiwini leswi i believe-aku swona swi right hi leswi wena i titwisaka hi swona i mavonelo ya wena hambiloko no tshika mhani loyi sweswi ni nga ku vulavuleni ni ku ni ya kuma un'wana n'wansati what I want to tell you vavasati va fana ni ya kuma n'wansati loyi a nga ta ni komba swo tlula leswi ni nga ku swi voneni so swi antswa ku ni tiyisela leswi se ni nga swi tolovela ni swi tivaka ku leswi na swi tiva ku i munhu wa mina veri wansati or wanuna i mbuti aka munhu wa yena na mina i mbuti ya mina na mina ni loko ni ri homu ni homu ya yena so swi nga endli ingaku aka n'wina vanhu va ka Gaza a mi swi tivi ku a ndyangwini ka lwiwa a mindyangwini ka holoviwa loko nkarhi wun'wani ni khongela ni ri nexe ni ku we hosi why i nga ni siyelangi nyana mhani or siye wun'we ka vatswari va mina ku ni ta kota ku na mina ni tinyungubyisa ku fana na van'wana loko va ku happy Mother's Day or happy Father's Day na mina ni ta kota ku huwela kona ke mara ku hava na wun'we a nga sala va fambi hinkwavo mina sweswi ni nga tshama la ni ri mina ni nga mutswari that's why ni rhandza ngopfu vana va mina hi tindlela hinkwato hi mhaka ku ni va teka va ri vona va ri maxaka ya mina mo hetelela vana va mina ni va rhandza swinene vana va mina ene na leswi nga ku endlekeni a ni zangi ni teka nkarhi ni vhele ni fonela mitirho a va tekela tifoni a ni thiri swihundla ku swi nga va onhi ku vana va mina va hi rhandza hinkwenu a ni lavi va ku
mhani i xanisa papa or papa i xanisa mhani. Ni vele ni fonela akaya ni ku tifoni hinkwato a ti tekiwi ti vekiwa hi mitirho hi mhaka swi nandzika ngopfu aka n'wina mi nga kuli swi nandzika ngopfu loko swo ka swi nge se za swi ku fikela a wu nge swi twisisi siku swi nga ta ku fikela i ta swi twisisa. Sweswo ho tsakisa hi ku trendisa swilo ku mani swi n'wi khoma njhani ku mani a swi n'wi khomi kahle a hi swi tivi. That's why mi kuma ku this nowadays vanhu va ku tala loko va sungula ku trenda va teka ntambu va nghena ndzeni ka yindlu va tisunga va fa. Van'wani vanhu va ti-pill overdose va fa. Aka Gaza ku vulavula ntiyiso a hi rhandzani nge chavi ku vula. A hi ngo loko mi karhi mi endla so mi trendisa swilo swa mixaka wa so leswi ingaku swi fika ku swi onhela wun'wana munhu kumbe ku fika swi endla munhu un'wana ku a sungula ku feel guilt. Ivi ni suka sweswiwa kumbe ni teka xibamu ni ti duvula ni fa. Mi ya ku a kokwana Ncoke yi fini hey yi fini ku ri ku hi n'wina va vange va ri frere. I ncini xa ku tsakisa kwala i ncini ni nga xi apply ku swi va the way ni munhu phela na mina swi endlekini I understand mara i ncini xa ku tsakisa kwala i ncini ani ba swo tsakisa ni twa ku vava indeed swa ni vavisa but a ku na lexi ni nga ta xi endla no twisisa ku ko va vutomi ku vutomi byi the way vutomi byi the way. Sometimes wa hlangana na swilo i nga tiyimiselanga na munhu wa tlumbiwa hi movha ki famba na hi nkarhi wun'wani ma hakulelana kwa hi ta vonana a fika la a fika ba hi movha lowo munhu loyi i ngo wa n'wi rhandza i life. A ku na leswi ni nga ta ku ni ta ku hi voice record yi humini everybody i twini a hi AI i swilo swa ntiyiso leswi mi nga swi twa. It's true story. Ntandla yini mina lexi ni blame ku xona ni blame ku ni thole vanhu va wrong a Diamond Walk i munhu wa wrong ene vanhu lavan'wana i khale ni tirha na vona sungule ku tirha na vo Diamond Walk ya ha pfula ivi ni fika ni nghenisa yena tanihi mhaka ku twa xiyimo a ko va xiyimo ku va ku twela vusiwana nkarhi wun'wani van'wani va ni byela kokwana Ncoke mbilu leyi ya n'wina leyi ta mi dlayisa kokwana Ncoke mbilu leyi ya n'wina yi cinceni yi ta mi dlayisa se na pfumela sweswi ni sungula ku twisisa ku mbilu ya rirhandzu mbilu ya ku twela mbilu ya ku twisisa yi lava munhu nkarhi wun'wani a swi twisisa ku na swilo swin'wana swa ku twela i twela i limita Xikwembu hi xona xi nga create misava leyi Xikwembu hi xona xi tiva ku un'wana na un'wana nga henhla ka misava a ni ti byele ku ku pfuna i ku pfuna Xikwembu xi endle hi tele ku hi ta kota ku pfunana a ni ti byele ku leswi ni nga na xona swi huma aka Xikwembu ni fanekele ni pfuna vana va Xikwembu. Xikwembu xi ni endlele xi nyike vutlhari bya ku twisisa ku ni fanekele ni twisisa ku munhu loko a hlupheka wa n'wi pfuna. Van'wana loko munhu a karhi a rila va tshava hleka mara a ni nga ri na yona mbilu yo hleka a ni ri na mbilu ya ku loko munhu a rila ni kota ku n'wi pfuna ni n'wi tshinelela ni n'wi pfuna mara se ni ta chava loko swi ri so ene ni endliwa ra mbirhi ri nga va ri ri ra vunharhu ni heta ku pfuna munhu namuntlha xa mundzuku a pfuka a nghena aka TikTok a sungula ku ni rhuketela vulavula a ya loyi ni nga n'wi nyika mali tolo swilo swi tikini vanghana va yena va n'wi jikerini ni ti-search ni teka mali ni n'wi nyika ni ku emakwenu mara a aka kwala hambi ri ti-pioneer kwala a sungula ku ni rhuketela na ku n'wi pfuna hi xatolo a fika a nghena a sungula ku ni rhuketela aka TikTok a va victim ya valala va mina a sungula ku ni endlekela swilo swa mixaka lowu na pfuna swinene aka vanhu ni hava i ku why ni pfuna ni tiva lomu ni humaka kona ni kule hi nhlupheko loko ni vona wa ri ku ri a karhi a hlupheka swa ni vavisa hi ku na mina ni kule ku vava a ni swi lavi ku swi vona munhu a karhi a hlupheka hi ndlela ivi ku fana na vatswari va no teka decision ya ka Gaza ni hambana na ndyangu wa mina hi wihi n'wansati wa 100%. Ni kombela ku mi byela leswi van'wana a ni tshama ni swi vulavula leswi mina ni teke nsati wo sungula aka Ngove ni n'wi lovola ni lovola swi fika swi tsandza ivi a swi yo tsandza iyo ni tshika hi yexe a kumbe vukati byin'wana a fa a suka vukatini aka byin'wana
a ti fambela in peace a ni holovangi na yena. So ivi ni suka ni ya teka kun'wana futhi swi fika swi tsandza a ni holovangi na yena. Ni suka ni ya teka i ku ni twisise swilo swa ku tala swa vutomi ku vavasati ku na lomu va fanaka kona, ku na lomu va hambanaka kona. Ku hambana ka vona ku na vavasati va ku xavisa miri emapatwini, ku na vavasati vo ka va nga tlhogomeli na vana. I na n'wana munhu a nga chavi ku ya makaratini a rivala na ku i na n'wana a nga n'wi tlhogomeli. Ku na n'wansati wa ku va a kota ku rhana muti mara swi nge endleki a nga ri na mistake yi va yi ri koho mara i n'wansati wa ntiyiso mara i na mistake. A ri n'wansati wa ku i endla swona mara ti-mistake i na tona mara loko i ti langusa a hi ti-mistake ta bad leswo chavisa. N'wansati wa ku i tshama na yena n'wana mhani a ka ku chitela swi vava ngopfu ku chiteriwa. Wansati a suka a ku chitela khi tshama na yena swi vava ngopfu sweswo. Ku vulavula a swi nchumu ku vulavula n'wana mhani a swi dlayi ku vulavula, a swi nchumu leswi ku vulavula a hi nchumu. Ene van'wani va n'wina a mi tleli no tlela makaya mi chava huwa ya vavasati va n'wina ntsena ku va ku a swi vangi ka public ka social media. Ene mina ni le ka public figure le ka spotlight mi right na loko mi vulavula hi mina, na loko mi vulavula hi mina mi right. A ni a ni nge vuli ni ku ni yo loyiwa kumbe yini kumbe swi nge te yini. Loko mi vulavula hi mina mi right ni le ka public figure le ka spotlight ni dumile. Mana nga ni tiveki ku na swihlangi loko ni hundza swi ri kokwani Chauke xin'wana na xin'wana xi endlekaka hi kokwani Chauke yi fanele xi nghena ka maphephahungu. It's true. So lexi ni nga ta xi endla, mintirho wa mina hi hanyini nkarhi wo leha mina na wena a Diamond Walk. Sweswi ni ta vona ku ni teka decision yihi hi wena as footage ni na yona swilo hinkwaswo se ni khomini evidence na tona. Ni ta vona ku ni endlisa ku yini hi wena, ni ta vona ku ni endlisa ku yini hi wena. Sweswi ni ta vona ku ni teka decision yihi mara ntirho a na ha ri na ntirho wa wena. A ku ngo to hela ntirho ntsena, ni ta vona ku ni ta endlisa ku yini ku ni swi yisa mahlweni ka nawu or mina ni swi endlisa ku yini swilo leswi. Tshama i swi tiva a ku ri ni vulavurini tolo ku va na conference call ni le Joni mina ni kona kaya. Guys aka leswi nga ku endlekeni mixoko a mi swi tivi na as mi ri vatirhi va mina ni ku a hi swi tivi. Ni ku ni kombela ku mi vulavula ku a ni la ku ta ze ni swi yisa le na le la ta ku hi swi vulavula kwala ntirhweni swi helela kwala mi ku a mi swi. Ni ku loko no za no nghena a ni byela vatirhi va mina va cheka ti-footage swi ta mi vangela problem. Va chekini ti-footage ni na evidence yo helela sweswi la munhu a fane a yo yes swi tshikiwa. Loko swi ta trenda swi ta hundza i ti tela ntirhweni ni ku tshinya ku a swa ha endliwi next time ni swi tshiketa. A na mbilu ya nsele mina ni hava na nyika munhu second chance a vuton'wini. Ene nsele a wu se tshama wu tisa nchumu aka munhu nakan'we. Se lexi ni nga ta xi vula micato wu ya mahlweni ni heta ku hakela chopa sweswi ni nga tshama kwala swilo hinkwaswo kahle a ku na probleme. Micato wu ya mahlweni Saturday 10 o'clock a sungula. N'wina hinkwenu mi nga kuma xirhambu kumbe n'wina mo ka mi nga kumangiki xirhambu tanani. Ku na ndhawu liya ni nga yi endla Chisanyama leyi ku nga ndliwa Chisanyama ku ta va ku ri kahle. Ndhawu i yikulu ku ta ku ri na ti-big screen un'wana na un'wana i ta va a karhi a kota ku vona mucato wa kokwani Chauke hi tindlela leti a nga ta kota ku va a karhi a vona na lomu nga kotanga ku nghena. Swakudya a swi nge tsoniwi munhu, swakudya swi tele, tihomu ni dlayi timbirhi, swilo swi kahle mi nga chaveni. Mina na ndyangu wa mina ha ya mahlweni a ku na loyi a nga hambana na un'wana swa tshame the way. Aka n'wina a mi langutisele ku hambana a swa ha vangi swona vikati byi ya emahlweni. Vulavulani ku vulavuliwa a swi dlayi. Mi ta vulavula a mi nge pfuki mi wini a ku na salari ka ku vulavula hi munhu ko va ku ti create-ela rivengo ntsena. Ku hava salari ku vulavula hi munhu a swi holeliwi munhu ku vulavuliwa hi munhu. Lexi nga na ku holeliwa i ntirho ntsena. Ku fana na sweswi a nga swi endla mintirho wa mina a ni nge vuli ni ku
hi matitwelo ya yena i twe swilo leswi nga ku swi kahle vhele hi ku ya hi swi kahle mara swi n'wi siye aka ndhawu yo ka yi nga ri kahle i swi endlini mara swi ku siya aka ndhawu ya wrong. So ni khensa aka n'wina seketelo ya n'wina mi nga ni fonela mi ni komba rirhandzu khensa swinene aka n'wina hinkwenu mi nga ni komba rirhandzu. It's nothing leswi a hi nchumu leswi swi tele swilo swa ku vavisa swi tele ngwa nchumu leswi a hi nchumu a ni voni nandzu na ha ri kokwani Chauke walowa wa tolo ene a swi endlekini mi karhi mi ni vona ene swa endleka mi karhi mi ni vona a ni se tshama ni fa na ha hanya na ku tiva lomu ni yaku kona hi vutomi a ni hanyeli Gaza ku ni ta kota ku ni yi tsakisa hikuva mehe ni tshova ni onha swa vutomi bya mina loyi a vonaku ingaku yehe i na mavonelo ya yehe a hi tindlela ta yehe a swi vonisi ni nge mi nyiki mavonelo nakan'we un'wana na un'wana a teki mavonelo ma yena a teka leswi yena a swi vonisaku xiswona na mina ni vula leswi ni titwisaku xiswona. Ni dyondze yini Gaza vanhu va ka Gaza mi ni dyondzisini leswaku swi ni dyondzise ku munhu i nga n'wi tshembi ku fikelela laha ka ku why mi n'wi tiva ku i mani mi n'wi tsala na vito a ni hi nga mi sendela n'we mi n'wi tsala ku i mani vito ra yena vito leri mi nga ku ri tsaleni kwala ka TikTok loyi mi tsalaku yena a ni mi senderini i mintirho wa mina laha nga swi humesela handle yena loyi vito leri mi nga ku ri tsaleni kwala lava hala ka TikTok va n'wi tiva hi ku i va senderini ku twana ni swiphuva hi leswi nga ku holoveni hi ri valungu va wena shame ni byeli sesi a wu tirha kahle ka kokwani Chauke a wu hola every month a yi se tshama n'hweti yi hola i tluli nga holi ene ntirho lowu u wu tirhaka a wu ngo va wu ntirho wo tika a wu ti holela kahle a wu titela ntirhweni and Diamond a ko va busy hi ndlela yaleyo sometimes a vhikini a wu va i tirhe kumbe kambirhi a wu tirha ngopfu hi ti-Friday hi Saturday na Sunday na Friday ntsena 3 days vhiki hinkwaro i tsikuma na off leyi a off hambi mi offer 2 weeks sweswiya ni swi tivi vhela ni swi landzeleli swa Diamond ku na lava ni nga va tholaku va swi landzelerisa it's offer i tshama 2 weeks hinkwayo kaya ku hela i kuma mali yo tala a ndzi tshama ni ku hi ku mhana ni tirhanga kahle Diamond mali ya muholo wa n'we wu ta va yi ri yitsongo ku a mi tirhangi a wu hola sesi wena a wu hola wa swi tiva wena a wu hola i to ka vhele ni nge vulavuli tisalari ta n'wina na wa wu hola wena vona se kunjhani namuntlha kunjhani namuntlha i tsakisa hi ku rhekhoda i sendela tichomi ku twana ni valungu va mela va swiphuva va holova i kume yini endzhaku ka swona xo sungula i languselene na nawu sweswi me ni ta ku tshikelela ni nge ku tshiki i langusene na nawu i langusene na no heleliwa hi ntirho la a wu tirha kahle a wu nga xoti sesi loko hi ri Matsonga hayi a riti ene kumbe ka ntombi a wu lava vukati la ka kokwani Chauke a wu lava vukati byela mina a wu ni rhandza kumbe a wu ni lava ku nkarhi wun'wana ni fanele ku rhumburini nkarhi wun'wana a wu lava ku disturb-a mucato a wu lava ncata na wena kumbe Diamond wo ka u nga ti ku tirheni we a wu langusane na mina ivi ni nga ku rhumbuli ku nga wu tela ku ni scam kwalaha Diamond wa ku ni ku rhumbula i ta tsumi ya ku ni ku ripini phela i dilana na munhu un'wana hi vitlhari laha nenenene kahle a ni tleli na vatirhi mina nenenene kahle la hambi i ta hi swa njhani ni va ni yo ku ni swona a ni tleli na vatirhi lexi ni xi endlaku Diamond wako i ku va ni mi nyika mintirhi mi tirhela vana va n'wina mi tirhela mindyangu ya n'wina ntsena
loko ni ku hlaya ve wa fokofo titesta juni va hi hlongolo a hi yeneni balo yi chavalala na masanganye bye bye makuvele maluleke na chauke bye bye hlungwani mkhavele na mahlawule ngoveni khosa vukeya na mavunda vandlovu mangwani na n'we mwela kono sithole milamba bazini watwa teka beke watwa longa longa watwa wapiwa watiwa wapiwa watiwa wapiwa watiwa wapiwa watiwa teka beke watwa longa longa watwa